Wat is it kâld bûtendoar. Marten lûkt de sjaal stiif om 'e nekke en krûpt hiel djip yn 'e waarme jas. It begjint te sniejeien. Grutte wite flokken falle út de grize loft wei en meitsje de pet op 'e mûzekop hielendal wyt. Ynienen stekt der in kâlde wyn op. Oh, ik kin hast. Ik, ik kin hast net yn de wyn opkomme. Ik, ik sjoch hast niks mear troch al dy snieflokjes. Oh. De wyn blaast de snieflokjes yn Marten syn eagen en earen. Hy kin it paad hast net mear sjen. Wacht ris even. Moat er hjir net rjochtsôf nei syn keammerke ta? Of wie it in eintsje fierder? Oh, ik, ik, ik wit it net mear, hear. Alles liket op elkoar. Oh, wêr is myn keammerke no? Oh, ik bin ferdwaald. Marten rint hast mei de snút op 'e grûn, mar hy kin it paad net mear fine. De wyn hat hege bulten snie makke, sadat alles hiel oars liket. Marten rint en rint mar troch en krijt kâlde poatsjes. Ynienen bliuwt er stean. Troch de snieflokken hinne sjocht er yn 'e fierte in gebou. Wat soe dat wêze? It, it liket net op it hûs dêr't myn keammerke is. Oh, wachtsje, ik, ik sil it gewoan wat fan tichterby besjen. It mûske wrot troch de hege snie hinne en even letter stiet er foar in grutte skuorre mei lytse rútsjes en in hiele grutte doar. En yn 'e doar sit in doarke. Sil Marten der trochhinne gean? En krekt as er de doar iepen dwaan sil, heart er in lûd. It komt út de skuorre wei. Wat, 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 wat wie dat? Oh ja, dêr hear ik it alwer. Marten bliuwt stilstean om te harkjen. Hy set de mûze-earen rjocht oerein. Nei in skoftke heart er wer fan. Hy wit net wat er dwaan sil. Bûten bliuwe is sa kâld. De snút is him al hast beferzen. No, it kin my ek neat skele. Ik, ik, ik gean deryn. Ik gean deryn en dan sil ik wol sjen wat foar nuvere lûd it makket. It is in bytsje skimerich yn de skuorre, mar nei in skoftke kin Marten de boel wat better besjen. Ynienen skrikt er ôfgryslik. By in heabulte stiet in grut brún bist mei in lange sturt, fjouwer poaten en in pear earen dy't rjocht oerein stean. Dus, dat hearde ik foar de skuordoar. Wa bisto, lytse mûs? En hoe komsto hjir samar? No, ik, ik, ik bin Marten. Ik, ik, ik bin ferdwaald troch de snie. Wa bisto? Bleske is myn namme. En ik bin in hynder. Bleske? Silst wol wurch wêze fan dat geswalk troch dy kâlde snie, tink. Oh, ja, ik fal hast om fan de sliep. Bleske jout him del yn it waarme strie en Marten krûpt stiif tsjin it waarme hynderliif oan. En even letter sliepe se alle twa as barchjes. Marten dreamt fan sniebulten sa heech as de toer fan it doarp. Wat is dat? Bleske, Bleske, wekker wurde! Ik hear sokke nuvere lûden. Ik bin bang, Bleske, ik bin bang. Oh, wês mar net benaud, Marten. Do hearst de kij fan de boer. En dat geblaf komt fan Bijke de hûn. Oft Marten de Mûs noch wat sliepe kin op 'e pleats, dat kinne jimme moarn sjen. No mar lekker koese en oant moarn!